Eigum að kíkja á stelpunum eftir? Veit ekki. Had your time alone and now will you come back Hi. Home Viltu að ég segi betur þú sérst skotin í henni? Nei, hún ekki tala Þetta gengur ég á hamingi sem á parinu Hvað heldur það sé að gera? Tala um þig Are we still alive or is this the part where you come? Vil ég svo með ykkur tjald í nótt? Hefur einhvern tjóðan kyssi stelpu áður? Vil ég kyssi þeim í nótt? Jó. Þú búið loksins komin út af skápnum, ha? Hvað sem þú þurfir?